Na dam ṭha hna maw? Lungmali Ministry in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Tuzing caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu kan Pathian a hmasa bik ah a min thiang thangṭhat si ko seh. Ka pa zong Pathian nih damnak a pek. Bia zong cawnpiak kho ṭhan ding in caan ṭha kan pek ṭha kho caah ka pa cung zongah kan i lawm tuk. Cun Bible study live kan thlahmi zong hi mi tampi nih an hmuh i an ngaih khawh cio nakhnga Lai lei share zong in na kan tuahpiak ṭhan cio nak lai kan in sawm ṭhan hna. Sicun cawnnak chungah kan lut colh ko lai i Bible Cathiang ka van rel lai. Salm 99 caang 16 in 17. Sihmanhsehlaw kei tu cu na ṭhawnnak kha hla in ka thangṭhat lai. Zing fate in a fekmi na dawtnak kong kha hla in ka sa lai. Nangmah cu ka caah himnak na si, harnak caan ah dornak lungpi na si. Maw a ka vengtu nangmah cu kan thangṭhat lai. Pathian cu ka ralhruang a si. A ka dawtu Pathian cu ka himnak na si. A biathiang an relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Atu cu ka pa nih kan hramthawknak ah thla kan campiak lai i a cam dih in amah nih a ṭha rem ti ning in caan a kan lakpiak colh te lai. Pathian sinah thla ka van cam lai. Hallelujah, thianghlim dawtu kan Pa, tuzing zongah na ṭhatnak na kan hmuhter i zum hmangin na dawtmi na fale cheukhat hna he na bia ah i hawikomhnak kan neih ṭhan khawh caah in kan i lawm. Na bia hi a sining tein a theitu le aa nunpitu kan si khawh nakhnga nangmah bawmhnak lila kan herh caah na kut ah kan i chaan. Sunparnak vialte na ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. A sunglawi ngaingaimi hmun le caan ah kan van i tong ṭhan kho hna i atu tiang ahcun kan phone line zong hi tuzing cu ṭhat dawh deuh a si nain a karlak hna ah line hna a tla ṭhan sual hnga dek maw? Caan hna kha laklawh ngai in Salm fung 50 le fung 7 a donghnak hna kha kan phan manh lo i cucaah cun kan i theihthiam a herh ko. Zeiti awk ṭha. Kannih kan Kawlram cu hitihin kan si ko i Pathian nih caan rem a ka pek a si ahcun Malaysia ah kal ṭhan ding ka si. Mathla le April, May, June, July thlanga chung khi Malaysia ah mino hna kha Pathian bia cawnpiak ding ka si i cuka ka um chung hna ahcun Malaysia cu line ṭhat lo ti a um ve ti lo i tam nawn in Pathian bia cawn le zoh kha kan i tim ṭhan hna lai i tuzing hi zeikhom hmanh siseh law fung 50 le fung sarihnak kha a donghnak te kha kan van kal manh lomi cu a si i mai fung 50 le fung sarihnak ah hin ral chungin himnak caah David sakmi hla ti si i kan chim voi hra philh hlo law hi salm hi a phuahtu le a satu cu Siangpahrang David a si. Cu Siangpahrang David cu minung nunnak ah a niam bikmi tuukhal bo in minung nunnak ah a sang bikmi siangpahrang ah cawisan a si i a karlak ah khan thil tampi a ton. Thinphannak, thlalaunak vialte, ṭihphannak vialte a ton. Cu lawng si loin lunglawmhnak le hnangam daihnak zong a ton. Cu a hmuhtonmi chungin mah hi salm hla hi a phuah i amah nih a sak i mah khakha kan cawnmi a si i cuticun chimciami zong kha nolh lengmang a herhnak cu hi salm fung kip ah hin David nih a tonmi a hmuhtonmi chung a rak si i atu zong hi fung 50 le fung 7 hi a ral hna chungin ti si ko i. zei bantuk ral dah a neih timi kha kan cawn ciami ah khan kan hmu i David cu a phunphun in ral a neihmi lakah pakhatnak ah Saul siangpahrang nih a hnahchuah i thah a timh. Pahnihnak ah a fapa Absalom nih a hnahchuah i thah a timh ṭhan. Cuka a ral chung i khamhnak ca i thlacamnak kong kha a si. Cucaah cun hika ah dal sawm, fung 50 le fung sarih caang riatnak te kha Bor nih van kan rel piak seh law ngai hna u sih law. Fung 57 caang 8 khua ka deipi lai. Pathian thangṭhat i khuadei hi zumtu caah thil har a si lo. Aw, a ṭha ngaingai. Naite kha Christmas le kum thar kha dawn ah kan va hmang, ka chuahnak khua dawn ah. Ah, ka chuahnak khua dawn hi Laitlang ah a ummi khua si nain kan nunning tam deuh cu Mizo nun kan lak i cun kan Khrihfabu nunning zong hi a tam deuh cu Mizoram kan lak. Cun Dawn Khrihfabu hi Kawlram ah a rami hna missionary Carson le Laura Johnson te hna nih an dirhmi Khrihfa kan si lo. Kannih Dawn Khrihfa hi a hram a rak thawktu cu Mizoram Khrihfa hna nih an rak dirhmi si. Cuka a hramthawknak ah ka pa zong hi ai rak tel ve. Cucaah cun nihin ni tiang ah hin dawn cu Laitlang ah Lairam ah a um nain kan Khrihfa nunning tam deuh hi Mizo holh le Mizo hla te hna, Mizo Bible te hna kan hman i cucun thangṭhat nun zong ah hin Mizo kal ning deuh in kan kal. Cuka ah a hleikhun in kan rak hmanmi cu Christmas le kum thar karlak ni sarih hi mah hi zan sarih hi khua kan dei lengmang ko. A zan sarih pehte i khua deimi zong an um. Cucu zei bantuk khuadei dah a si ti ahcun Pathian thangṭhat in khua kan dei. Mizo pawl hi an thlarau mit Thiang Thlarau nih a auter hna i Jesuh chuahnak he aa pehtlaimi hla an tuahmi lenkhawm hla hi khuaruahhar bak a si ka timi si. Kha bantuk hla te hna an rak tuah khawhmi hi Thiang Thlarau tel loin a si kho bak lomi si. Cucaah cun Mizo nih Jesuh chuahnak kong anmah Mizo bak i an rak tuahmi hla hi zan khuadei kan var i zan khua kan dei i kan rak sak tawnmi si. Mah kha nun kha ka ngai tuk i cu ruangah cun tukum hi Global Dawn Relief Committee hna nih conglawmhnak roca pek an kan timh hlei ah timh lo hmanh ah hin Christmas le kum thar cu dawn ah kan hmang bak lai ti timhnak ka rak nei cang i ka kal i lenkhawm hla hna kan sa i zan khuadei hi a rak har hrim hrim lo. Cu zan khat lawng si lo, Christmas le kum thar karlak cu zan chiate kan nei hnik ko. Cucu khuaruahhar taktak thil a rak si i hika ah David nih kei nih cun khua ka pi lai a rak timi hna kha i hlau tuah. Tingtang le than khu hmanh u. Pathian ṭhatnak kan ca i a tuahmi thil lianngan kan hngalh taktak ahcun Pathian thangṭhat i khuadei hi a rak har hrimhrim lo. Cu zong cu kan theih a herh ngaimi pakhat a si. Kha zeikhom hmanhsehlaw phung 58nak kan van kal ta lai i nak hi miṭhalo nih bia an ceih lio ah Pathian lawng lawng nih dik ngai in bia a timi kongah David sakmi hla a si. Ruat hmanh u law vawlei cungah hin cozah vialte hna hi zoh u law a caancaan ahcun khuaruahhar a simi cu dik lo ngai in cozah an kalpi ning biaceihnak an kalpi ning te hna hi ruah tikah in khuaruahhar bak si. Atu i USA hna hi mu kei cu fiang tein ka chim ko. Kan nung i Joe Biden kha a thin ruangah Ka pa hi a line a ṭha deuh rua lo, van hngak cio ding in kan sawm ṭhan hna. Pa ko na thei kho maw? Na aw a ṭhit ngai. Pako na thei kho maw? Aw ka theih.